An is táid chun féchant Patrúin, agus Patrúin a bhain le n-uimhreacha ach go háirithe. Go minic úsáidtear an céadchearnóg chun cúnaitheoirt chun féchant háblaí agus mar sin de simú agus dealú, agus is mór an chúna amach céadchearnóg agaí Somáile in Nacalah agus sibh duine na simú agus an dealú agus méadú agus rions chun cúnaitheoirt cíomh an Patrúin a oibriúach agus na n-uimhreacha oibriúach. Well, nuair tá tú oibriú Patrúin, cadú féchant tús chun fáil amach céard go díreach an Patrúin tá oibriúmachad. So feicitún seo go bhfuil crothanna difriúla agam, cearnóg, tríntáin, curcail, cearnóg, tríntáin, ceadhair. Well, chun oibriúmach tá mise chun dul ar aise go tús, cearnóg, tríntáin, curcail, ar aise cearnóg a ríist, tá an Patrúin ag tosú ríist inis, cearnóg, tríntáin, ná curcail. Táim cinnte go bhfuair sé sin. Well, le céadchearnóg bíonn Patrúin le feiceáil freisin. Má eiceitimh seo tá an colúin seo i buí. Nis an colúin téann sé suas i 10. So 3, 30, 53, 33 agus mar sin 10. 6, 60, 56. Difriocht de 10 atá idir na n-uimhreacha i golún agus is srá difriocht de héan, nó de héan a do bháin. Cearach a héan, cearach a dó, cearach a trí. Tá srá ag dul trasna, tá colún ag dul síos. So difriocht de 10 i golún, difriocht de héan is srá. Nis na uimhreacha, céir tá arólas agaí faoi na uimhreacha? Well, tuaisc faoi deara an seo, go bhfuil gach uimhre a críochnú le 2, 4, 6, 8 nó 9. Cílíonn sé sin gur féidir leat uimhre a riont i dhá lá atá corram. Féidir iad a riont a dhá lá atá corram. Ach le cor uimhreacha ní féidir leat é sin dhéanamh. Críochnaíonn le cor uimhreacha le 1, 3, 5, 7 nó 9. Mar shampla 21, 23, 25. Is cor uimhreacha iad na cín gorama i liug. Ní féidir leat iad sin a riont i dhá lá atá corram. Nis a féchant Patrúin a bhaineann leis a gcéadchearnóg. Seo iad na iolraithe de 3. Sinne i comhraibh suas i tríanna, so 3, 6, 9. Cén Patrúin a thugann sibh faoi deara? Well, ar an gcéadchearnóg tá líonta a ghoil síos, agus má tá céadchearnóg agat gan tada is mór a chomhra is gataí na iolraithe de 3 nó de iolraithe de 6 a chur isteach go bhfeiceadh tú ionbhfuil éon Patrúin ann. Sa cheann seo is Patrúin a ggur na níana, tá muid a comhraibh suas i níana. Nis tá an ceann seo sumúil, mar má éiceann sibh seo, feicigh sibh 9, 8, 27, 36. Céad a thugann sibh faoi deara? Well, má éiceann tú na héanad, tá 9, 8, 7, 6 an seo, ach na dehanna tá siad a ghoil suas i 10. Héan, 2, 3, so 10, 50, 30. Tá siad a ghoil suas i 10 ach tá siad a ghlaidúns na héanad. Is bailach an éascé sin chun cuiineh ar de háblaí 9. Nis, tá muid chun féchant inis ar Seichimh, ar Seichimh, agus tá muid chun ceiste choirimh, bei sibse in bhfuair mleachtarí agus cai sibh an cód a bhrise ag úsáid an céadchearnóg. Seo é an cód atá le brise. Agus caiimiid ceithre uimhir a oibriúmach, agus tá muid chun an céadcheithre uimhir de Seichimh a thuairtíomh. Nis, an uimhir seo is se an chéad dá uimhir den glas Francín agus caiimiid é oibriúmach. Nis cén chuoin oibriúmach céad an cúigú uimhir? Well, tá muid chun dul ar aise go tús chun an Patrúin a oibriúmach. 3, 40, 25, 36. Nis tugamm se faoi deara láthreach go bhfuil na dehanna a ghoil suas an sin, héan, 2, 3, agus tá na héanad a ghoil suas freisin, 3, 4, 5, 6. Well, céad é na difriocht idir na n-uimhreacha. So tá 3, 40, 25. 40 banna 3 sin na héineag, 25 banna 40 sin na héineag, 36 banna 25 sin héineag. So cílíonn sé go bhfuil na n-uimhreacha a ghoil suas é héineag. Tá difriocht a héineag idir na n-uimhreacha, 36 agus héineag sin cearcha 7. Bhuair sé bé sin?
Tá cínta go bhfuair. Bailach sciopach in sin íana, tucha sé agus 10 sin cearcha sé agus 1 sin cearcha seacht. Nis caiimid an 2 uimhir eile oibrúmach, dírithe céanna, an uimhir seo tugann sé an 2 uimhir eile, an 2 uimhir dearnach den glasfran cín doing. Nis, 9-8, 8-8, 7-8, 6-8, tugam sé faoi deara go bhfuil na dehanna ag laidú an seo, 9-8-7. Cé den difriocht actúb, tá ceann se rúnaí beag níos éasca, difriochta 10. Tá sé ag laidú le 10, mar sin na chéad uimhir eile ná 5-8. Iontach ar fad. Má tá céadchearnóg agah Somália, bígí I féchant ar na Patrúin na bhaineann le iolraithe de uimhreacha. Beidir go gabhróidh sé libh leis na tablaí, rud a chur an stras roiintína ach rud tá an samúil freisin.